kohta. Ma alustaks võib-olla kaugemalt, et sellisest õigusloome poole pealt, et siin on laval poliitikaga tihedalt seotud inimesi, võib-olla siis Kadri natukene vähem, aga et te kindlasti mäletate kõik sellist asja nagu kunagi Eesti poliitika selline tuumküsimus oli see, et kas pealinna seadust on vaja või ei ole. Et kõik teadsid, et seda on vaja ja vaieldi no aastaid. Ma arvan, need vaidlused vist täna ei ole enam aktuaalsed, aga kuigi aegajalt öeldakse ka seda, et aga ühes osas ei suudetud kokku leppida, et millist pealinna seadust on vaja. Ühed teadsid, et see annab pealinnale raha ja võimu juurde, teised teadsid, et sellega saab pealinnalt siis raha ära võtta. Et kas selle kliimaseadusega võib samamoodi minna, et kõik saavad aru, et seda on vaja, aga see, et millist seadust on vaja, kas on ühte kliimaseadust vaja või kahte kliimaseadust, et selles ei suudeta kokku leppida. Allar Jõks. Lühidalt öeldes, jah, see risk on, et see selle seaduse menetlemine, ettevalmistus takerdub mitmetesse aastatesse kestvatesse vaidlustesse ja tulemusena siis, nagu me täna kuulsime, siis kõik majanduse jaoks olulised otsused, ehk keskkonnalubade menetlemine peatatakse, et see on küll väga hirmus senaarium, aga ma arvan, et Jaak Aaviksoo andis täna ju väga ilusa konspekti seaduse loojatele, et millistele küsimustele tuleks vastata, et tegelikult ma arvan, et kui kliimaseaduse ettevalmistajad ja kliimaminister selle nagu läbi loeb, siis võibolla nii asi nii hulluks ei lähe. Ma ei tea, poliitikute poole pealt, et kui midagi, küll endiste poliitikute poole pealt, aga kunagi vist ei ole endised poliitikud, võibolla tulevikus taas poliitikas, et kas kui poliitikud on midagi otsustanud, siis nii ka juhtub, et põhimõtteliselt see poliitiline valik on langenud, et kliimaseadus sünnib. On tagasi tee? Ei noh, kui ma samas stiilis vastaks, et teevad usaldushääletusi. Aga ma ei piirduks sellega. Noh, muidugi teda vaja ei ole. See on täiesti selge. Et, ja nüüd ma tahaks vastata ka pool tundi, aga ta ei anna mulle seda aega. Et ma olen nüüd jälginud selle poole aastat on seda valitsust. Et ma ei ole küll kuulnud mitte ühtegi mõtestatud seisukohta. Mis selle seadus siis peab olema või ei pea olema. Rääkimata ministrist, aga ka uus kantsler lugesin seda Postimehe intervjuud, et nii et ma arvan, et selles mõttes see pealinna seadusega paraleel oli päris adekvaatne. Aga kui nad tahavad seal valitseda, siis ütleme, elame nendega koos kaasa. Millele võiks nagu keskenduda? Et ma ka, Jaagu ettekand oli väga hea ja minust ka eelmised ettekand olid väga head. Noh, mõned sellised üldised tähelepanekud, et konkreetsemaks minna, et mis on, minut. Tähendab, Eesti ühiskond vajab minna tagasi nullpunkti. Tähendab, millest me üldse räägime, mis asi see kliimaprobleem on, kui suur see probleem on. Ja ma pean teid kahjuks kurvastama, et selleks adekvaatselt aru saama peame tagasi minema Lääne-Rooma impeeriumi langemiseni. Et selles mõttes kuidas risti usk sai valitsevaks usuks, seda tuleb hakata aru saama. Ärge naerge. See on esimene sammas. Teine sammas võib hüpata 1000 aastat edasi reformatsioonini. See, kuidas tekkis lääne arenenud maailm, kes on praegu siin nii-öelda eestvedaja, ikkagi läbi kaasaegse teaduse, läbi teatud skepsise, professionaalse skepsise, läbi õigus esitada küsimusi. Kui te panete tähele, me oleme ootamatult jõusnud. Jaak tegi küll sellise peene viite Europarlamendi valimistele. Et me oleme jõudnud olukorda, kus tegelikult see teadusdiskussioon on lakanud. Ja selles ulatuses mina ootan esimesena, ma olen Eesti Vabariigi kodanik, et kliimaminister ja kogu tema meeskond, peaminister samuti, annaks veenva käsitluse, et me veenduksime, et nad teavad, mis asi on ÜRO kliimapaneelis kokku nii-öelda lepitud teadus, kas see teadus on peer-reviewtatud või mitte, muide ei ole, Jaak, kuidas sünnivad need ÜRO otsused, mida loetakse siis kuldseks standarditeks, miks 2009. aastal Obama tuli välja ja ütles, et science is settled, ta tegelikult ei ole
Ja me ei räägi sellisest primitiivsest narratiivist siin. Primitiivne narratiiv on see, mille tasemel meil see diskussioon lõpeb. Aha, inimene mõjutab kliimamuutusi, see on CO2, hakkame CO2 vähendama, lõpetame ära. Aga selle taga on must miljon püramiidi küsimusi selles kliimateaduses. Minu arvates, kui valitsus on sellise initsiatiivi välja käinud, suhtume heas usus, nad peaks näitama poliitiliste juhtidena, et nad saavad aru, mis kliimateadus ütleb, et on settled ja mis ei ole. Ja mis on see katastroof? Ma võin nüüd pikalt rääkida, mis see diskussioon ja kuhu see on jõudnud, on ju, aga minu arvates Eesti ühiskond, loomulikult ka Euroopa vajab seda, sest ka Euroopas see, mida Ursula von Leyeni komisjon mingis mõttes tegi, ja see diskussioon on ju lausa pärsitud. On ju. Et selles mõttes see oli see. Nüüd ma hüppan vahepeal tagasi, ma tulin Luksemburgist, nagu te teate. On ju. Ja Luksemburgi lähedal on üks Saksa linn nimega Trier. Ja Trieris oli, noh, ta oli Lääne-Rooma impeeriumi rahanduskeskus, ta oli suurust kolmas linn, kui sattud mingi vaatama, aga sellest ma ei tahtnud rääkida. Ja aga ta on seotud ka ristiusu mingis mõttes nagu kehtestamisega, aga seal sündis Karl Marx. Nii. Ja Karl Marxi sünnikodus on Karl Marxi muuseum. Ja noh, kui keegi tuli Eestis külla, siis kuhu minna, läheme vaatame Lääne-Rooma impeeriumit ja Karl Marxi muuseumit. Ja seal on palju huvitavaid stendikesi. Ja ühe stendi peal on see, kuidas suure vaimustusega 19. sajandi lõpus ja 20. sajandil võeti Marxi põhimõtted omaks. Kõik tahtsid juba elada nende Marxi põhimõtte alusel. Noh, meie oleme kogenud seda 50 aastat. Nii, aga tuleme, me jõuame partsi juurde tagasi, aga tuleks võibolla siis tõesti panganduse poolele ka, et noh, teie peate selles virvaris siis võtma vastu otsuseid ja lõppkokkuvõttes, kui tulevad ettevõtjad teie juurde, hoiustate raha, annate välja. Kumba pidi on parem, kas koos kliimaseadusega või ilma kliimaseaduseta? No kui ma hästi üks kiire kokkuvõtte teen, et ma nii pikalt ei hakka võibolla seda sissejuhatust tegema, et selgitan tausta kindlasti. Et siis panganduse vaates siis meie pigem toetame kliimaseadust ja need põhjust on väga lihtsad, et mul tundub, et samad need põhjused, mis on välja toodud siht, kuhu me liigume, mis on Eestile vajalikud põhimõtted, mis tuleb kuhugile kirja panna, et kõik saavad nendest ühiselt aru. Samamoodi siis CO2 vähendamised tasemed, kindlasti pikaajalised kokkulepped ja üldiselt siis, et eksisteerib mingi raamistik, et kus siis ettevõtetel oleks siis kindlust pikas perspektiivis investeeringuid teha. Väga lihtne. Et praegu on nagu pangandussektoril on ju natukene, no ma ei tea, see on juba nii leierdatud teema, et me oleme ikka mitu aastat olnud juba tegelikult ju regulatsioonide sees, et meil on need nõuded ammu peale tulnud, et me peame suutma portfelli mõõta, me peaksime suutma kliente mõjutada, aga meie enda kõige suurem mõju tulebki just ettevõtete nagu tegevusest, et päris keeruline olukord selles mõttes, et kui ettevõtted liiga hilja avastavad, et tegelikult neil on piiratud ekspordivõimalused, neil on piiratud finanseerimise võimalused, just sel põhjusel, et nad tegelikult pole õigel hetkel siis teinud vajalike siis samme ja muudatusi. Et selles valguses muidugi igal juhul, kui on tugev, kaasav kliimaseadus, mis arvestab erinevate majandussektoritega ja aitab siis neil tegelikult pikas perspektiivis ikkagi majanduskasvu teha, siis see oleks ideaalne pilt. Et, aga ma ei ole kõik inimene, kes oskab väga head seadust kirjutada. Et ja arvestades, kui palju ma ikkagi oma töös pean erinevad regulatsioone lugema, siis peab ütlema, et ega ma ei ole ka väga palju häid regulatsioone lugenud. Et ma ei oska siin head vastust anda, aga igal juhul mul tundub, et sellist keskset, ikkagi ütleme siis raamistiku, kokkuleppeid, mille suunas kõik ühiselt siis liiguvad ja mis annab mingi kindlustunde järgmiseks 30 aastaks, siis seda on vaja, jah. Aga need on ju poliitilised valikud, mis ütlevad, et kellele tohib raha laenata, kellele ei tohi. Et tihti peale ma kohtan poliitikuid erinevates debattides argumendiga, et turud on otsustanud, et enam saastavasse fossiilsesse tegevusse raha ei paigutata. Kas need on turud otsustanud või seda on otsustanud ikkagi poliitikud? No eks ta on poliitiline kindlasti, jah. Et ma olen sellega hästi nõus, aga midagi pole teha, meie sellest keskkonnas peame toimetama. Et peame suutma sellest välja võtta maksimumi ja pigem panna selles endaga suks tööle, mitte võitlema viimase hetkeni selle vastu ja lõpuks jääda kaotajaks. Et mulle tundub, et siin on mingi kompromissi koht ja noh, selle kliimaseadus see võiks olla hea lahendus, mis aitab tegelikkuses paremini ettevõtetel hakkama saada. Sest päeva lõpuks ju kogu seda pööret või transformatsioon ja muutus teevad läbi ettevõtted ja ettevõtjad. Et nendel on kõige suurem mõju ja nemad saavad kõige rohkem muutusi teha, et noh, pangandussektor võib ju siin üksi
hakata mängima siis seda kubjast, kes ütleb, kellele antakse, kelle ei anta, sest noh, meile tulevad need nõuded igal juhul nagu täie kiirusega peale. Aga palju lihtsamaks seda teha, kui tegelikult ühiskond tervikuna teaks, kuhu suunas nad liikuda tahavad. Ja Kaviks, kui palju meil üldse on siseriiklikult võimalik otsustada, kui tegelikult need kesksed valikud, kas või Euroopa investeerimispank, et millistele projektidele raha annab, et need ei ole ju Eesti otsused? No ma arvan, et suur osa otsuseid loomulikult on tehakse täna väljaspool Eestit, et neid strateegilisi otsuseid on väljaspool Eestit, aga ütleme, meie väikese riigi jaoks kõige suurem risk vähemasti minu paremat arusaamist pidi on selles, kuivõrd me saame meie suuri partnereid ja vägevaid partnereid, siis olgu finantsmaailmas peakontorite näol või siis Brüsselis usaldada. Et aadake, see on umbes nagu meie ühine raha euro, eks ole. Et kui me kõiki neid reegleid järgime siin Eestis ja siis ühel suurel riigil on ühel hetkel keeruline olukord, siis nagu me ühest heast näitest teame, võetakse tuulik maha ja hakatakse süt kaevandama sealt alt. Ja kui neil on hääled koos, eks ole, siis nii juhtubki. Ja meie maksame selle kinni, mitte nemad. Sellepärast nendele ei suuda keegi sanktsioone jõustada. Järelikult keegi maksab selle rikkumise kinni, kes maksavad need, kes järgisid reegleid. Ja see on Eesti kõige suurem risk, et me võtame endale ülejõukäivaid kohustusi, pingutame ninast veri väljas ja siis suured sõbrad ühel hetkel ütlevad, et aga meil on valimised tulemas ja selleks on vaja meil 1000 soojaks kütta ja kütamegi. Et see on kõige suurem risk, mille haldamisega meil on väga raske toime tulla ja tegelikult ainukene võimalus on mõistlik skepsis. Ehk siis astu heatahtlik samm nii väike, et ta sind ei kahjustaks ja nii suur, et sõbrad oleksid suga rahul ja vaata, mida nad teevad. Kui nemad teevad sinust suurema sammu, siis astuga natuke edasi. Kui nad oma sammu ei tee, ära tee mitte midagi. Mis tähendab seda, et suurt plaani ei tohi olla. Sest kõik sellises strateegias sõltub ära, kuidas su sõbrad käituvad. Sul on hea tahe, ma investeerin. Ma kunagi ei jää viimaseks, ma olen üle keskmise, aga ma ei lähe sinna nii-öelda kõige suuremaid riske võtma, kui taskud on 10 korda või 100 korda väiksemad kui teistel. Aga kuidas praegu see valitsuse siis selline narratiiv seda toetab, et kiiremad saavutavad selles olukorras edu, et noh, räägitakse ju sellest, et evolutsioonis on ellu jäänud kiiremad. Aga teie ütlete nüüd, et me ikkagi peaksime seda ajastust valima? Ei. Kuidas see Kalevipojas oli, et need esimesed ja viimased ja keskmised jõudsid koju? Ees otsas on riskid suured, kasumid suured, riskid suured, aga väikesel inimesel on madalad taskud. Sinna pole mõtet rugida liiga suurte poiste mängu. Viimaseks jääda siis antakse peksa. Tuleb hoida mõistlikusse jõukohasesse positsioon. Võtame pankuri vaate ka, et kuidas siis on, et kas kiiremaid saadab edu või on mingisuguseid muid omadusi vaja? Kas ma peaks nüüd peegeldama nagu pankurit või siis ettevõtjad? Ma ütlen, et eks see tasakaalu punkti otsimine ongi see kõige keerulisem ülesanne, et muidugi no LHV on ambitsioonikas ettevõtte, samamoodi kasvu ettevõtte ja midagi pole teha, et ma endiselt usun ja noh, üleüldse pangandussektoris töötamisel ongi see ainuõige usk on see, et majanduskasv on see, millesse tuleb panustada. Ja teinekord on kindlasti nagu ühelt poolt usun ka seda, et nii-öelda trendide nii-öelda ette tunnetajad tihti peale nagu võidavad, aga noh, see on tõesti, riskid on suured, et sa võid seal väga palju kaotada, et hetkel mulle tundub, et võibolla selline just pika perspektiivi investeeringutest tuleks pigem võtta seda sellist tasakaalukat rolli, et ei ole mõtet ju hakata tegema väga pikaajalisi nagu üli suurte investeeringute otsuseid puhtalt selle pinnalt, et see tundub õige asi. Kui ma võtan, et me oleme ise nagu Eesti majanduse üks suuremaid finanseerijaid, ise toimetame Eestis, meie enda kapital pärineb Eestist, meie investorid on Eestis, siis kõik see, mis siin toimub, läheb meile väga korda.
Ja noh, võib-olla kui teinekord mõelda neid samme investeeringuid läbi sellest vaatest, mis päriselt Eestile kasulik on ja mis kuidagimoodi meie enda arengut edasi aitab ja meile konkurentsi võimet loob, siis tegelikult ei pea tegema kõiki asju korraga. Et võib hakata ju prioritiseerima neid erinevaid lahendusi vastavalt sellele, mis tegelikult meile endale kõige rohkem kasu toob. Mitte vastavalt sellele, mis siis kuskil kaugemalt meile väljast poolt nagu peale surutakse. Allar Jõks, kuidas see kindlus tuua? Praegu ju tehnoloogiad muutuvad, õigusruum muutub, ambitsioonikuse taset tõstetakse kogu aeg. Et kui täna ettevõtja paneb miljoni mängu, kuidas ta saab siis olla kindel, et see investeering on siis mõistlik veel, ütleme, 5 aasta vaatest, et siis ta, ütleme, noh, majanduslikud asjaolud veel soosiks, aga regulatsioon muutub? Ma siin nõustun kõigi nendega, kes on täna rääkinud, et tegelikult kliimaseadusest jääb väheks isegi siis, kui ta on maailma kõige parem seadus. Ja mul tundub selle ajakava järgi, kuidas praegu seda üritatakse teha, sellest üritatakse tõesti teha maailma kõige paremat seadust. Aga probleem on ju pigem selles, et kuidas seda seadust hakatakse ellu viima. Ja seal on nagu vähemalt 3 taset tuleb mängu, mis on nagu küsimärgid. Üks on see, et kas meil on administratiivsed rahalist võimekust. See kõik nõuab raha, see nõuab kõik ametnikest, seda oskusi, teavet. Teiseks, kas on olemas sotsiaalne usaldus. Kui meil usaldust ühiskonnas ei ole, meil võivad olla väga head seadused, aga noh, keegi neid ei võta tõsiselt. Ja 3. väga oluline element on poliitilise juhtimise kvaliteet. Ja noh, Juhan ütles siin väga ilusti, et noh, koalitsioon võiks nagu hakata arutama midagi ja noh, panema neid küsimusi. Mina ütleks praegust poliitilist kvaliteeti hinnates, et see ei ole realistlik. See ei ole realistlik, kui valitsuskoalitsiooni nagu nii on seal latt on sellel kõrgusel, et võtame kõik direktiivid üle, mis Euroopast liidust tulevad, et siis me oleme nagu noh, oma rahvuslikud ülesanded täitnud, et siis see ei ole tegelikult pikas perspektiivis jätkusuutlik. Ja kui nüüd tulla selle küsimuse juurde, et kuidas seda kindlust anda, kindlust ei saa anda juhul, kui hoiakud on ühiskonnas sellised, et vähemalt ma olen väga palju aastate jooksul ametnike käest nagu kuulnud sellist hoiakut, et see on äri risk, et sa selles valdkonnas töötad. Noh, VKG on see äri risk, et noh, ise teate, kes teil käskis sellega tegeleda, et mingit nagu hüvitus, leebusmeetmeid ei ole vaja, mis õiguskindlust seal vaja on. Aga tuletan meelde, et 4300 on kuskil neid keskkonnalubasid, kus taga on konkreetsed ettevõtted ja inimesed ja töötajad. Nii et seda hoiakut, et rahvusliku rikkus loob riigi eelarve nagu koostamise protsess, seni kui me seda ei murra, siis tegelikult ei ole õiguskindlust võimalik ka teha ja ei ole võimalik ka seadusesse pandud mingite nagu lubadustega seda ettevõtjatel kindlust anda. Aga ma samas usun, et see seaduses olev põhimõte, just kliimaseadus, minu arvates ei pea olema mingi eri seadus, mingi eriline seadus. Tegelikult on seal vaja mingid põhimõtted kokku leppida. Eesmärgid, nagu ma sain aru, kliimaeesmärgid on ju meil noh, omaks võetud vaikivalt või alandlikult, et siis tuleks kokku leppida nendes põhimõtetes. Ja üks põhimõte on see, et tuleks vastata küsimusele seaduse loomisel. Kas kliimaneutraalsus ükskõik mis hinnaga või peame arvestama Eesti ettevõtete konkurentsivõimed, rahvuslikku rikkust. Ja 3. küsimus, et kas need kulud, mida tuleks siis kliimaneutraalsus saavutamiseks kanda, kas need kannab ettevõtja, iga ettevõtja kannab, või see kuidagi viisi on meie nii-öelda ühine valu, mida jagame. Seni kuni seda ei ole paika pandud, on väga raske sellest head seadust teha. Aga see ongi huvitav debatti koht siis, et kas kliimaneutraalsus iga hinnaga või on mingisugune aga ka, et kas teie teate, see on õige vastus? Mirko, siin ei ole midagi arutada. Kliimaneutraalsus 2050. aastaks täna päevase välja arendatud tehnoloogia või kuskil pipeline'is olev tehnoloogia on majanduslik tehnoloogiline utoopia. Mitte ainult Eestis, vaid ka Euroopas ja Ameerikas. That's it. Case closed. Ära rohkem arutada. Nii. Ma tahan tulla nüüd, esimene minu tees oli see, et me vajame, ma olen ka Karno saalis, meil on vaja arutada, aru saada, kas maailm on katastroofi teel või ei ole. Tasub lugeda, võin saata väga palju, näiteks Nobeli preemia laureaat Nordhausi käsitlus, kui kliimasoojeneme jätkab samas tempos, nagu viimasel 6.
ÜRO kliimapaneeli raportis oli ette nähtud, nad vähendasid seda mõõdukat stsenaariumit 2,6 kraadini. 2001. aastaks maailma SKP selle tulemusena väheneks 1-2%, kus juures Nordhausi arvestustes on võetud iga aastane lineaarne 3%-ne kasv. Ehk siis see on pisi muutus. Aga no, ma jätan selle kõrvale. Ma tulen nüüd oma teise sõnumi juurde. Teine sõnu on see, mis puudutab energeetikat. Ma kuulesin väga tähelepanelikult Aspani, aga minu suurepärane ettekanne põllumajandus-kaubanduskojast ja väga hea ettekanne minu jaoks Deutsche Bahni poolt praktiliselt. Keskne küsimus on energeetika. Ja siin, daamid ja härrad, Eesti ühiskond on viidud sügavalt eksiteele. Meil on valetatud. Meile on valetatud. Millal see valetamine algas? Noh, kui mina lahkusin, ütleme nii. Kõige kallim energia on tuule- ja päikese energia. Punkt üks. Kõige kallim. Kõige vähem energiaefektiivsem energialiik on tuule- ja päikese energia. Toon numbrilised näited. Kui tuumaenergiaks üks ühik sisse, 70 umbes välja. Tänane tuumatehnoloogia. Hydro. Üks sisse, 40 välja. Kivisüsi kaas, üks sisse, 25 välja. Kui võtta tuule- ja päikese energial arvele kogu kulud, full expenditures, see on eraldi teema, mis on, siis tuule- ja päikese energiaefektiivsus on umbes üks sisse, 2-4 energiaühikut välja. Vana Rooma impeeriumis oli üks energiaühik sisse, 2 välja. Kui te nende numbritega olete nõus, kallis Eesti rahvas, siis teeme järelduse. Mida meile müüakse praegu? Meiega viiakse läbi enneolematut inimtehnoloogilist eksperimenti. Kui viimase 150 aasta inimkonna areng on olnud selles, et iga järgmine tehnoloogia on olnud efektiivsem, kättesaadavam, taskukohasem ja mugavam, siis nüüd tahetakse teha teissugune eksperiment. Kas te saate aru? Nii et kui me ei lahenda energeetika küsimust siin ja Eestis, jätame siin Brüsselit kõrvale. See, mis on toimunud viimase 7 aasta jooksul. Ärge rääkige mingit, udutage mingitest kliimaseadustest, põllumajandusest, kõik on läbi segi. See on fundamentaalne küsimus. See on konkurentsivõime küsimus. See on tööstuse küsimus. Mis on juhtunud 7 aastaga? Energia hind oli 30-40 eurot megavattundi. See oli kõigile teada, punkt üks. Punkt kaks, Eesti energia julgeolek oli maksimaalne, sest me kontrollisime energia tootmise ressurssi. Meil ei ole täna, aetakse meile mingi täieliku jama hinnast. Kes pagan sellise hinnaga üldse kuhugi investeerib? Isegi Saksa sotsiaaldemokraadid nõuavad Saksa tööstusele hinnalage 50 eurot megavattundi. Aga meil mingid sellid jutustavad 140, 600, 250, tehke seda lepingu, tehke toda lepingu. Kuulge, see on baas infrastruktuur. Kogu maailma inimkond viimase 150 aastaga on arenenud ainult selle tõttu, et on olnud kindel energeetika. Nii, et minu juttu ei usu, võtsin kaasa kohe raamatu, mida soovitan lugeda. Lars Schöninglau ja Dr. Smith. Washingtoni ülikooli professor ja teine on Saksa globaalne energiakonsultant. The unpopular truth. Järgmine VKG konverents. Olete läbi lugenud, arutame seda. Kas me mingisuguse väite suudame siin oponeerida? Nad räägivad, kuidas nad on käinud rahvusvahelise energiaagentuuris, kuidas nad on käinud OECD-s, Ameerika valitsuses, Euroopa komissionis. Kõik peidavad neid reaalseid numbreid. Saate aru, mis toimub? Kas me saame aru, mis toimub? Kadri, teie töölaualt käivad need erinevad äriplaanid läbi, et küsitakse raha ja kui need asjad ju ära ei tasuks, mida siin, ma saan aru, Bert Parts üritab väita, siis te ju ei tuleks rahastuses taha. Et miks te selliste otsusteni jõuate? Nõus. Muidugi kõikidel projektidel peab olema tasuvus analüüs ja see peab olema mõistlik, risk peab olema maandatud ja siis on võimalik finanseerida. Küll ma pean ütlema, et tuumaprojekti jaoks pole keegi veel raha küsinud, nii et see võiks olla selline tuleviku teema.
Aga Parst, kas te seda ei karda, et ühel hetkel teid tühistatakse ühiskondlikult ära? Selle eest. Aga sellepärast ma olengi ette valmistanud. Tuleb lugeda ristiusu ajalugu, tuleb lugeda teaduse ajalugu, tuleb lugeda kolonialismi ajalugu. Ma olen valmis selleks. Ja just nimelt, sellepärast ma üldse siia tulingi selle VKG kutsega. Me oleme läbi teinud selle marksismi eksperimendi. See on väga keeruline ülesanne. Jah, ma saan kõigist aru, pankurist saan aru, ettevõtjatest saan aru. Tulevad need guidelineid. Tuleb see jutt on. Nii. Ja nüüd me oleme kogu lääne ühiskonda viidud sellisesse olukorda. Ma olen nõus sellega. Meie Eesti ei suuda muuta seda lääne arvamust. Ma ei ole nii optimistlik, et veel pärast neid Europarlamendi valimisi midagi juhtub. Aga fakt on see, et praegune valitsus, milles tuleb õigus olla, on läinud fanaatiliselt selle asja kallal. Noh, retooriliselt tasand. Nad ei tea, millest nad räägivad. Nii. Nii, meil on selline olukord, kuidas väike rahvanaga kohaneda sellega. Ma olen nõus sellega. Ja minu arvates me oleme lastud mitu asja siin mööda. Noh, kõige suuremaks veaks loen ma 2018 või 2019 arvutage välja, kes seal valitsuses olid. Selle emission trading system, kuidas see eesti keeles on, et seda lihtsalt administratiivselt tõmmati neid poote alla, lasti finantsinvestorid ülesse ja lükati see hind 100 euro megatonni peale. Ja see on nonsense. Saate aru. See, mida Euroopa majandus praegu teeb selle kägistamise. Nii. Te küsite nii, et ühesõnaga. Ja ärge pange mind climate denierite hulk. Selle kohta ma võin esitada uue käsituse, kus see narratiiv alguse sai. Ma soovitan lugeda 50. aastate Kissingeri poolt juhitud special study projekt Rockefeller rahastus. Lugege neid materjale. Seal sõnastati see narratiiv, mida täna kõik need Rooma klubid, trilateral komissionid ja nii edasi, on siis nii-öelda jõudnud siia kohta, kus Ursula von Leyeni komission lükkas kõrvale majanduse ja konkurentsivõime ja tõstis esile selle CO2 küsimuse. Nii et siin on väga palju lahtisi otsu ka teaduslikult. Ja õige küsimus on tõesti Eestis arutada seda nii poliitilisel, ärilisel, igal tasandil, kuidas nüüd sellesse me siis suhtume. Me ei taha ju olla ka nii-öelda vastu. Võib-olla neil on õigus. Aga ma kahtlen selles. Sellisel kujul. Kuidas lahendada seda nii-öelda kliimasoojenemist või inimtekkelise kliimasoojenemist probleeme? Selle kohta on ka ju raamatud. Minu vast ka see Bill Gates, kellel on väga suured ärilised huvid, on loetanud üles 18 tehnoloogiat, mida veel ei eksisteeri. Ma ei tea, kuidas teile... Ja selles mõttes me, ja nüüd me oleme olukorras, kus ma, no kuulisite, reaalne inimene põllud, see transporti Schenker. Mitte mingit tehnoloogiat ei ole. Mingit elektriautod. Messid, kõik AK-ad käsitlevad. Saksa riik maksab igale autole peale 10 000 eurot. Aga jätame selle kõrvale. Miks ei avaldata elektriautode keskkonna mõju analüüsi? Heidelbergi ülikooli viimane analüüs, kus elektriauto on keskkonna kahjulikum kui diiselauto, kui võtta arvesse kogu tootmisahel. Kuulge, ma tahan ka, et miks seda ei avaldata? Saate aru? Neid asju lükatakse kõrval. Aga läheme edasi siit, et ikkagi ma saan aru, see ühiskondlik ootus on see, et midagi peab muutuma. Vana moodi me enam ei saa. Et peab olema sotsiaalselt vastutustundlikum, säästva tootmise põhimõtteid arvestama ja nii edasi, Et see loetelu on pikk ja tõenäoliselt ka Juhan Parts teab seda, et millega poliitik riskib, kui ta ütleb midagi, mis ei ole, ütleme siis, ei vasta ühiskondlikele ootustele. Aga läheks siis edasi, et Allar Jõks, et kuidas nüüd see debatt taas, ütleme siis, rööbastesse tagasi tuua selles mõttes, et me arutleme teemal, millist kliimaseadust vajame. Et ma saan aru, et meil siin laval on endiselt veel siis eriarvamused, kas me üldse vajame ja kas me peame midagi tegema. Aga ma saan aru, et mitte midagi tehes see ühiskondlik häda on veel suurem. Ma ei julge ka midagi öelda sellepärast, et siis Juhan 15 minutit tuleb veel teise teoorega aga seda ründama. Aga ma olen Juhaniga nõus, et mingid põhilised küsimused peaks eelnevalt olema paigas. Teiseks seadus ei ole imeasi, aga kuidas sellega edasi minna? Olukorras, kus tegelikult ühiskondlik tellimus on. Ja selge on see, et ega Eesti silma seadust, et ta võiks öelda, et võib-olla ei olekski üldse seadusi vaja.
noh, ma ei ole muidugi seda meelt, et iga asja reguleerimiseks on vaja seadust. Ma mäletan, kui Padaurus oli see lumeskandaal, siis järgmisel päeval võib-olla oli see Urmas Reinsalu, aga keegi teine ütles, et siin tuleks kohe karmistada karistusi ja... keelata lumel sadamine. Jah, uus seadus vastu võtta, et see kindlasti pole lahendus. Aga kui me räägime konkreetselt kliimaseadusest, siin on tegelikult vaja ühiskondliku hoiaku muutmiseks on seda seadust vaja. Evelin Lopman rääkis sümbolseadustest. Kliimaseadus oleks minu jaoks ka teatud määral sümbolväärtus, sellepärast, et ta ütleb ära, et jah, kui see on meie eesmärk, me sinna läheme, me oleme valmis selle nimel kannatama, me teeme seda teist, kolmandat, neljandat, neile üvitame seda, ja aga meie peamine nii-öelda silmapiir ei ole mitte see, et kuidas Euroopa Liidu direktiiv üle võtab, silmapiir on see, et kas see tagab Eesti rahva kestimise läbi aegade. Kui ta ei taga, noh, filtrist läbi lähe, siis me seda ei tee. Aga ma arvan, et see arutelu ei peaks kestma nii kaua kui 2024. aasta sügisini. Ma arvan, et seda oleks võimalik ka varem teha ja tegelikult seda oleks pidanud varem tegema. Kui me tuleme siin natuke ajalust tagasi, siis oli see ju eraettevõtjate initsiatiiv, peamiselt VKG, kes ütles, et meil on kliimaseadust vaja. Noh, siis kõik targad ministrid ütlesid, et ei ole mingit seadust vaja, noh, meil on kõik seadust olemas ja lähme lihtsalt nagu jookseme edasi teadmata kuhu. Siis tuli õiguskantsler appi, sest ka enne seda tegelikult mitte keegi poliitikutest ei olnud valmis selle teemaga tegelema. Ja pärast õiguskantsleri sekkumist oli see kõigi erakondade valimislubadus. Ja Kaavikso. Ma tahtsin ühte argumenti, mis on kliimaseaduse vajalikkuse jaoks tõstatatud siin rõhutada, et vähemasti selles analüüsis, mida siis Eesti Maa Looduse Fond tellis, seal on osundatud ühele väga põhimõttelisele asjale. Et kliimaseadust on vaja selleks, et oleks seaduslik alus põhiõiguste piiramiseks. Ja ma arvan, et see on igati asjakohane märkus. See ei ole öeldud suusoojaks. Ja... ma arvan, et neid eesmärke, kas neid on üldse võimalik saavutada, ma jään siin mõõdukalt skeptiliseks. Ma ei arva, et see ilm võimatu oleks, aga nagu öeldud, ma tean ka, et neid tehnoloogiaid, millele Juhan viitas, tegelikult neid ei ole. Kui uusi tehnoloogiaid eriti kiires tempos peale ei tule, siis see eesmärk on tehnoloogiliselt võimatu. Lihtsalt ükskõik, mis me teeme, ei ole võimalik. Aga ka siis, kui neid tehnoloogiaid on olemas, siis ilma põhiõiguste piiramiselt ei ole seda võimalik tegelikult ellu viia. Ja küsimus on pigem selles, ja me näeme, kui see väljatöötamiskavatsus tuleb, see peaks tulema juba minu mõelest siin oktoobri kui jooksul väljatöötamiskavatsusest on näha üks kõige kesksem küsimus, mis tõenäoliselt on ka parlamendi debattis. Kas põhiõiguste piiramine läheb nii kaugele, et meil tuleb põhiseaduslik debatt? Millised põhiõiguseid saab piirata? Või millised oleks tarvis piirata? Nii pidi oleks asjalik. No, hakkaks peale, mis meil seal preambulis on. Kõigepealt hakkab peale vabadus, õiglus ja õigus. Vabadus ja hakatakse kõvasti piirama. Omandi kasutamisele seatakse ikkagi äärmiselt suured piirangud. Vastasel korral ei ole võimalik neid realiseerida. Need on päris kindlasti ettevõtlus vabadusele piirangud. Liikuvusvabadus. Liikumisele piirangud. Toitumisvabadus. Täna... elukorralt vabadus. No okei. Okay. Et kirge võib siia panna nii-öelda mõõdutul määral, aga neid, no ütleme, ka niisugune tugevalt, ütleme, tugeva sisulisele väljundile suunatud mõtlejad on ka jõudnud ju järeldusele selles, et tegelikult ei ole võimalik seda eesmärki saavutada siis, kui me tarbimist oluliselt ei vähenda. Tähendab, tegelikult ka kliimaseaduse nii-öelda toetajate hulgas on väga palju neid, kes tahavad jõuga, seaduse jõuga pidurdada majanduskasvu. Põhimõtteliselt. Majanduskasv on ressurss, negentroopia voog, ehk energia või hea energia, et neid tuleb jõuga, seaduse jõuga piirata. Et see ulatub väga-väga kaugele ja minu arvates kindlasti jõuab ka põhiseaduslike piiride. Et see debatt on kesksel kohal. Ja noh, ütleme, kui muude maailma praktikat vaadata, siis
Praegu on Inglismaal üks niisugune debatt käimas, kus ettevõtlus on tõepoolest, eks ole, tehakse miljardid ulatuvaid investeeringuid tasuvisajaga 30 aastat ja kui 3 aasta pärast muudetakse seaduse niimoodi, et see projekt tuleb maha kirjutada, siis esitatakse valitsuse vastu niisuguseid miljardi nõudeid ja maks kinni. Tegite seaduse, tagasite meile õiguskindluse, meie panime raha, pangad antsid raha, mina lähen pankrotti või läheb pankrotti, see ei ole veel lõpuni selge, aga kulud on igal juhul vaja kanda, sest investeering tuleb maha kanda. Et need ei ole, need on väga, väga kaugele ulatuvad küsimused, mis tuleb lahendada. Allar Jõks, endise õiguskantslerina näete seda ohtu, et minnakse põhiõiguste piiramise kallale? No seal ei ole isegi, seda ei saa niimoodi küsimust esitada, see on ilmselge, et vastasel juhul ei oleks ju võimalik kõiki need eesmärk ellu viia. Aga ma tahaks teha nüüd ka Juhani stiilis apokalüptilise sellise hoiatuse ja see on see, et miks seadust on vaja, miks kliimaseadust on vaja. Me võime siin mõelda, et oleme kliimaseaduse vastu või poolt või et kliimaseadus võiks olla selline või teine. Kas see nii-öelda see masin, see riigi masin, mis läheb, kas see jääb seisma? Ei jää. Ministrid käivad ikka Brüsselis, midagi seal võetakse, lepitakse kokku, ÜRO ka midagi teeb. Ja siis me oleme olukorras, kus meil ei ole mingit seadust, siis on arengukava, mis on omavahel vastuolus, siis on koalitsioonileping ja siis hakkate ütlema, et me ei anna kaevandusluba, me ei pikenda kaevandusluba sellepärast, et meil seal on kokku lepitud koalitsioonilepingus või siis kusagil arengukavas on. Ja siis me oleme selles olukorras, kus meil ei ole mitte midagi, tagajärjed on need samad. Tuletame meelde Riina Sikut enne valimis ütles, et me ei anna seda luba sellepärast, et me ei ole veel koalitsioonilepingus kokku leppinud, et kuidas me seda asja hakkame lahendama. Et no, see on nagu selles... Jutkes ühest alajaamast. Ja just eriti alajaamast, siis ma mõtlesin, et kuhu me oleme oma nagu õigusliku mõttega põhiseadus 30. aastapäeval jõudnud, et kas on madalamale võimalik langeda. Ja kui me seda kliimaseadust vastu ei võtta sellisena, kus meil on need põhimõtted kokku lepitud, siis meil tegelikult ettevõtjatel, siin on kõigil, ei ole mitte mingit kaitsekilpi, siis nad ütlevad, et neile öeldakse, et nii on ja nii tuleb teha. Kadri, kas teie soovite ka teha apokalüptilisi avaldusi? Ma pean koguma ennast siin, et ma nii, ütleme, et olen harjunud konstruktiivsete dialoogide, kas võib olla, et mitte niivõrd usu küsimust. Kas praegu ei ole konstruktiivne? Et mul ei ole mingit apokalüptilist avaldust, et mulle tundub, et kogu selles nagu virvarris ja selles nagu diskussioonis tegelikult unustatakse selle ettevõtja ära. Et noh, meie ikkagi igapäevase näeme päriselt ettevõtjad, kes on natukene juba ka hädas sellega, et nad ei tea tegelikult kuhu poole minna, mis on õige, mis on vale, kuidas nad oma tootmist peaksid nagu muutma, et kas sel 30 aasta pärast on see kindlus või ka 10 aasta pärast on see kindlus. Nad näevad, et nendel juba nagu koostööpartneritega tegelikult on keeruline asju ajada, näevad, et ekspordipartneritega on keeruline asju ajada, sest tulevad nõud, et mille osas tegelikkuses neil täna valmidust ei ole, et noh, ei pea alati lahendama ju kõiki suuri maailma küsimusi, et prooviks siis kõigepealt nagu kokku leppida nagu siin oma Eestis, et mis ettevõtlust me üldse tahame, et mis sektorid meil on olulised, mis tagavad meile mingi kindlustunde, mis tagavad meile ikkagi ka töökohad, mis tagavad meile ka ikkagi nagu arengu ja kasvu, et noh, ma olen nõus ka igasugust teooriad on, et majanduskasv on kõige suurem jalajälje tekitaja, aga oma olemused me ju tahame ikkagi ju tagada enda inimestele hea nagu tulevikku, et kindlasti, kui sa paned lõpuks nagu kaalukausile 2 valikut, et kas sellega käib kaasas läbipaismatu nagu õhk ja kopsuhaigused või siis tegelikult on sul säilivad matkarajad ja sa saad nagu puhtas looduses nagu aega veeta, no siis see ei ole nüüd nii keeruline. Et see ei ole nagu apokalüptiline otsus, et see on nagu piisab ka väikestest sammudest õiges suunas, aga praegu tundub, et seda suunda me ole ka nagu kokku leppinud, et noh, pigem prooviks alustada jah, nendest väikestest sammudest. Juhan, mis te arvate personaalsest süsiniku kvoodist, et igale inimesele antakse siis selline süsiniku kvoot, kui liiga palju lendad või liiga palju siis sealiha või annaks jumal veiseliha? Aga ojakivi, te mõtlete, et te teete nalja, aga ma ei tea, kas te vaatasite üks mees, mul läks nimi meelest ära, neid on nii palju, maailmajandusfoorumil rääkiski seda. Et kõik asjad on juba valmis, äppid on valmis ja siis teine paneelis, teate, mis tema rääkis või, et personaalse süsiniku kvooti, noh, nii nagu täna on kanalisatsioon on, tekivad ruumidesse sellised eraldi vaakum ruumid, kus sa saad nagu selle kokku koguda ja siis ära lasta mingis ruumi. Ja, ma, mida te naerate?
See, aga ma tulen praktiliselt. Kliimaseadus, kuulge. Sa küsid poliitilise poole peal. No, kas te aru ei saa? See on teile visatud ambusse, et nad saavadki seal Brüsselis edasi käia. Sest kõik otsused, eesmärgid on ju tehtud. Kuulge, kõik on juba ju tehtud. Nii, punkt üks. Nüüd tuleb ellu viia. Ja siis, et te saate närida kliimaseadust, noh, mina ka ju konstruktiivne, ma ei ole apokalüpline. Me selleks, et seadust vastu võtta, on vaja ju saada aru teaduslik alus. See oli mu esimene üleskutse. Aga ma tulen, vaatame, mis Euroopas tehtud on. Saksama. Tema on ju eeskõndija juba 20 aastat. Pikk lugu, väga palju õppetunde, noh, suuresti üks, noh, võtab pisara silm. Nii, mis juhtus umbes kuu aega tagasi või kaks kuud tagasi? Saksamaal kliimaseadus on ju väga lihtne asi. See on tegelikult teatud mõttes nagu võimu haaramine kuhugi mingisuguste ekspertnõukogu kätte, mida me oleme näinud siin koroonaga, kõik on hea praktika, teadust tuled kokku arutavad. No, ma saan aru, et mingi esimene katse tehti, mingi nõukogu. Nii, seadus keedetakse üldine eesmärk, no, mis on Brüsselist maha kirjutatud. Siis on need alame eesmärgid. Ja that's it. Ja siis nõukogu hakkab tegema, teeb iga aasta raporti, kõik annavad aru, tohutu bürokraatia vaja veel juurde võtta kliimaministeeriumisse 15 inimest, nii kõik vaatavad, siis leitakse aastal 2026, eesmärk ei ole täidetud, nüüd valitsus peab midagi tegema. Ja ongi selline administratiivne selline sebimine. See on see kliimaseadus. Mitte see, mida Asman silmas pidas ja Jaak rääkis, et sõbrad, kui panete nõudme, makske mu investeering kinni miljardites. See on ju see, mida ettevõtjad tahavad. Kaasdiskussandil on pangas, no kuidas me kujutame ikkagi, me oleme ju jällegi elanud sest turumajanduses ja muidugi on see turgi ole ka kõik võimas, aga kuskid seadus pannakse kinna mingisugused prioriteetsed majandusvaltkonnad. Ma ei kujuta seda iial kettavalt. Ja mul tuleb alati selle peale meelde ja kõige vähem meeldib mulle üldse tuua esile siin Nõukogude liituina. Aga mina olen veel sellest ajast, kus koolis õpetati NLKP kongressi otsuseid. Seal pandi eesmärgid partei otsustesse, kongressi otsused olid kõige tähtsamad, mitte seadustesse. Ja vaadake, Allari Jõks, siin ma tahan kutsuda üles, siin kogu selle kliimaseadustega pannakse löögi alla lääne ühiskonna üks kesksemaid printsiip, rule of law, õigusriiklik printsiip. Seda kliimaseadust on vaja selleks, mis täna juba selle nii-öelda radikaalset ökoliikumistel on vägagi. Tööriista kastis on lõputud kohtuhagid. Ma ei tea, kas te jälgite seda, mis toimub Shellide vastu, Britis petrooliumi vastu, Saksa valitsuse vastu, Rootsi valitsuse vastu, et te teete liiga vähe. See on selline teatud justiitsaktivismi uus tööstusharu ja see kliimaseadus loob sellise võimaluse. Vabandust, põllumajanduses on eesmärk nii palju vähendada, aastal 2025 ei ole vähendatud ja saab esitada hagi, nõuda mingit tegevus ja need edasi. Võtame Saksa praktika. Mis nüüd juhtus Saksamaal? Seal on ju väga kliimasõbralik koalitsioon, rohelised, kes on olnud eeskõnelejad. Nii. Nad tühistasid alame eesmärgid. Ütles, et meil on piinlik. Et las siis olla üks eesmärk kogu Saksamaale. Aga mitte need jaotatud on ju transport, energeetika, tööstus ja need edasi, mis seal on. 6-7 sektorit. Et muidu kuueks seal vahepeal. Nad tühistasid, et minu võeti see Bundestagis vastu. Nii et ma hoiatan siin seda justiitsaktivismi. See on praegu väga hea tööstusaru, nii et kui Allaga tegelikult võib-olla sellepärast on nii väga positiivne, et nad näevad mingit uut turu nissi sinna. Võib-olla isegi peab hakkama sellega tegelema. Hakkame agisid esitama. Sest see on ju, teate, mis juhtus Saksa kliimaseadusega. Merkel oli veel võimul. Noh, enne kuulmat, minu jaoks täiesti Allar võiks sellised asju rääkida. Mida tegi Saksa konstitutsiooni kohus? See juhtus umbes, kui Merkel ära läks, mis aastal 2017. Saksamaal oli transportiseadus, transporti osa sellesse ja liiga väike eesmärk oli. Ja võt need keskkonna tegelased justiitsaktivismi korras viisid Saksa konstitutsiooni kohtusse, keda siia maani kontinentaal Euroopas peetakse ikkagi valgustatuks nii-öelda just õiguskäsitluseks. Ja konstitutsiooni kohus tegi otsuse, et see fakt, ja see on väga huvitav arutelu, on õigus elule, et Merkeli valitsus pani liiga madala ambitsioonika transporti CO2 vahendamiseks. Te kujutage ette, Saksa konstitutsiooni kohtus. Sellel hetkel mina tundsin higisena ennast, sest ma uskusin siia maani Saksa konstitutsiooni kohtu nii-öelda tervesse mõistlise. Aga ma lõpetan. Ja mis nüüd juhtus? Kuidas Saksa valitsus võttis vastu siis selle? Tuldi kokku, keegi arutanud, pandi sinna mingi protsent. Noh, mida siis nüüd Scholzi valitsus närib, et saab aru lihtsalt, et see. Aga ma hoiatan seda justiitsaktivismi.
mis on praegu Lääne-Euroopas väga hea turg advokaatidel, ma arvan, et tasub siin positsioonid sisse võtta. Valitsuse vastu. Valitsuse vastu on ju väga hea ageda. Vabandust. Mõelda sinna ka teatud kahjuarvutused asjad ja ma usun, et mingis kohtus, ega Eesti riigi kohtus ma näen ka teatud nüüdsed, ütleme, vasakliberaalid. Juhan Parts, ega kõik ei hinda valitsuse vastu kohut käimist. Ma räägin, kust raha teine, teil on ju töösturid siin kõik koos. Mida toodata seal vastastiku sisekäibet? Et tuleks luua advokaadibüroo. Ei, ma seda, jah, ütleme, see on kindel turunish, aga miks mitte kas minna eksportima? Kõikjal on ettevõtted täis, kelle vastu saab agisid esitada. Ja vaadata, kus praegu toimub. Hollandis toimub minu arust. Ja teate, mis lugege, oi, see on nii naljakas, et kuidas Shell ju vabandas kohtus, et ta tõesti ei ole piisavalt oma aruandeid roheliseks värvind ja need edasi. Oli seal nõu. No loete ja lihtsalt te võtate peast kinni. Me oleme ju kõik seda oma elus näinud. Ma lõpetaksin. Juhan, ma mõtlen, et kui teie oleksite, ütleme, selline elektritootmise võimsusüksus, siis Auvere teist kolmanda plokki polekski tarvis. Räägime sellest. See on nüüd õige küsimus. Ei, üks moment, ärme hakkame Auvere. Kuulge, mind süüdistatakse Auveres. Kersti Kaljulaid ründab mind. Kõik. Et ma olen mingi vanameelne siin fossiilsed kütused. Ma olen absoluutne, praktiline, ratsionaalne inimene, kes tajub, mis on reaalne, mis on mõistlik. Aga see on see küsimus, millele enne kliimaseaduse seda nõukoja kokkutsumist, millal see toimub, 20. september kuskil, peab valitsus vastama. Näidaku töösturitele, kellele iganes, kust tuleb konkurentsivõimeline varustuskindlusega, julgeolekuga elektrivarustus. Ja igasugune jama, mul on kõrini nendest kõredi jamadest, mingid lobistid käivad, lastakse eetrisse. Lõpetage ära see, au sõna. Me ei saa Eesti rahvale lubada seda loba. Au sõna. Kui sõna vabadus tuleneb ka ikkagi põhiseadusest. Tuleb, aga me ei saa ju selle, aga see on muutud mainstreamiks. Kuna valitsus on see, nad ei saa aru, mida nad teevad, nad on selle omaks võtta. Lugege, vaadake, mis eile Hussar rääkis Riigikogu saalis. Me oleme veel kõige ees, läheme sinna kliimast, teeme varem kui kõik veel enne. Riigikogu esimees räägib sellist juttu. No kuulge, no. Ja Kaavikso, mis selle kliimaseaduse tulemuslikkuse võtme näitaja võiks olla, et mille järgi me saaksime siis hinnata, kas see on hea ja kas see toimib? No, ütleme hästi jämedates joontes ma paneksin selle sama ikkagi Eesti rahvuslikud huvid esikohale. Kui meil Eestis läheb hästi ja hea, hästi mineku kohta tähendab ka seda, et meist peetakse lugu Euroopa Liidus ühistest reeglitest, ühistest kokkulepitud eesmärkidest, kui meie julgeolek on tagatud, siis ma arvan, et see on kõige tähtsam eesmärk. Ja loomulikult kuulub siia hulka ka mõistlik keskkonnasäästlik käitumine. Tähendab, siin ei ole mitte mingisugust kahtlust. Ja ma arvan, et see niisugune ettekujutus, et noh, nagu oleksime me tõepoolest avastanud, et kogu aeg me ei teadnudki, et tuleb kokku hoida ja säästa. Ja nüüd, eks ole, tulid meil mingid targad, kes ütlesid, et nüüd tuleb teha säästev majandus. Kõik ettevõtjad on ressurssi säästnud, põhimõtteliselt säästnud. See, et kuskil mingisugusel ajaperioodil me ei osanud hinnata neid riske, mis teatud heitmetega kaasas käivad, see on aru saada. Olid ETT, olid jumalukene, alles 100 aastat tagasi, eks ole, olid Eesti valitsus käskis meil igasse maja ehitada käimlad. Sinna maani käidi tapuaias, eks ole. Aga selliste regulatsioonidega on kogu aeg edasi liigutud, aga mõistlikus tempos ja kaaludes neid vahendeid ja võimalusi. Nii et ma arvan ikkagi, et me peame suutma sõnastada, mis on meie rahvuslikud huvid, seadma need esikohale, seal hulgas ka ühiselt kokku lepitud kliimaeesmärgid. Kadri, mis teie jaoks on sellise, ütleme siis, mitte ainult kliimaseadusega laiendaks, et see, kuidas me ka siis muutume säästlikumaks ja rohelisemaks, et mis see mõõdupuu on, et kas see, kuivõrd palju me siis suudame kasvuhoonegaase või CO2 konkreetselt vähem emiteerida või on seal veel mingisugune parameetrite kogum, mida tuleks jälgida? No lõpuks peaks ju head jätkusuutlikud projektid olema ka ettevõtjale kasumlikumad, inimestele kasulikumad, kas kuluefektiivsemad, et mingis pikas perspektiivis. Et no see on ju see taustal see idee, mida taga aetakse. Et üks asi on see, et me kaitseme siis loodust ja maandame kliimariske potentsiaalseid, aga no see idee ju jätkusuutliku majanduse suunas on see, et veel üldse jätkusuutliku Eesti suunas on see, et need investeeringud, mis me teeme, tagavad meile pikema aja jooksul suurema kasumlikkuse.
Et, ja, no, et neid, ja seda tuleb otsida. Et see kõik ei ole kindlasti kuld, mis hiilgab. Et on kindlasti ka väga, väga kulukaid investeeringuid, mis ei pruugi ära tasuda. Ja mul on hästi seda meelt, et tuleb üles leida need valdkonnad, mis on siis olulised ja tuleb siis riigi poolt sinna toetusmehanismid juurde mõelda. Aga uusi värsked ideid on vaja. Et, ja no, mis on natuke selle võib-olla seadusega reguleerimise mõte ka, et noh, ta võiks ikkagi olla selline katalüsaator innovatsioonile, et kui hakkab natuke valus, siis võib-olla tekivad head mõtted kiiremini. Et, ja noh, üldiselt sellised suured muutuste juhtimise protsessid ongi keerukad. Ongi keerukad, ongi valus, ei olegi mugav. Et, aga noh, kas me peame siis kogu aeg siis, no täpselt käima siis seal põõsadega WC-s, kui võiks käia toas lasta vett peale või kas noh, hobusega võiks ka sõita, et... Aga no, need on arengud ja need, me teame ka, et need arengud on viinudki tegelikult selle süsihappegaasi suurenval koguseni, aga no, nüüd tuleks siis mõelda, kuidas seda tagurpidi käiku teha nutikamalt, et lõpuks oleks siis ka järgnevatel põlvedel tore keskkond, kus elada. Ja Kaaviks, teil on mõõdikud osas ettepanekud. Ja üks niisugune remark, et kui te vaatate neid dokumente, olgu see Euroopa Liidu, aga ka Eesti tasemel, ja eriti need analüütilise pabereid, mis on teostatavusuuringutes ja rohetiigril ja mujal, et te näete seal ühe niisuguse arenguvõimalusena, konkurentsivõime kasv, et teeme rohepöörde ja meie konkurentsivõime kasvab selle kaudu, et me töötame välja uusi rohetehnoloogiaid ja siis mitte ainult ei kasuta ise neid, vaid hakkame neid eksportima. Nüüd ma nagu väga soovitaksin asjaosalistel ja kuulajatel mõelda natuke selle peale, et uus tehnoloogia eksport tähendab sisuliselt intellektuaalomandi müüki. Et Eesti suutlikus intellektuaalomandit eksportida on, no ma ei taha öelda olematu, aga ta moodustab alla 1% meie teenuste eksportist. Et no ette kujutus, et Eestis 1,3 miljoni elanikuga riigis suudetakse luua või hakatakse lähikümnendite looma tehnoloogiaid, kus tuleks nii-öelda arvestatavas mahus, no ütleme siis kümnete miljonite ja või sadade miljonite mahus, tuleks meile siis sissetulekud. See lihtsalt ei ole realistlik. Nii, kuidas seda vähegi mõelda. Isegi Soome riik ei suuda seda teha. Et see paraku on reaalsus, millele väga palju arvestada ei saa. Allar Jõks. Ma tahaks tulla nagu veel selle... seaduse vajalikuse juurde ja rahustada saali, et mina ei tegele sellega sellepärast, et endale leib lauale saada. Aga üks täiendav põhjus on see, et selle seaduse järgi on see, et kes on need või kuidas valitakse või kuidas nimetatakse need, kes hakkavad otsustama siis, et mis on õige vaheeesmärk, millal on vaheeesmärgid täidetud, millal ei ole, ehk see nimetame siis teadusnõukoda või kliimanõukogu või kuidas see igal juhul nimetatakse. Seaduses peab olema kirjas, kes sinna valitakse, kes valib, kui pikk on nende ametiaeg, millised on nende õigused, millised on nende kohustused. Sellepärast, et tuletame meelde korona aega ja ma ei üldse ei alahinda teadust, aga teadusel peavad olema ka mingisugused piirid, neil peavad olema ka mingid arusaamad sellest, mida põhiseadus lubab või mitte, sellepärast, et kui õiguskantsler ei oleks, ütleme, et kõiki teadusnõukoja siis soovitusi, mis käisid läbi valitsuse, ei oleks pidurdanud, siis me käiks võib-olla mingi aeg oleks käinud kõik kaasimaskides ringi. Ja sellepärast on ka seda seadust vaja, kliimaseadust, et seal oleks keegi tasakaalustav, kes vaatab ka teiste vaadet, on see siis tööstuse vaade, mingi sotsiaalmajanduslik vaade. No, tegelikult võiks seal olla ka mingisugune selline skeptiline ja argumenteeriv vaade ja mina teeks ettepaneku ja võib-olla kui kõik on nõus, et me siin saalist lava pealt kindlasti ühe inimese leiaks, kes päris tõsiselt nagu... No, tõmbaks sellele nagu seda nagu optimissi natuke nagu tagasi. Aga teine teema ma korra... Kas see viide oli Juhan Partik? Ei, see jõks ennast. Ei, minul ei ole. Ta on nagu kaja teile. Aga teine teema, kus ma tõesti... Alla, ma tahan siin katkesta, kus see teise teema. Räägime see selgeks. Ma olen kategooril. Okei, kui nad seal teevad ja ei tee nii. See on ju võimu pööre. Kuule, meil on valitsus, meil on riigikogu, meil on ministeerium. Nüüd sa tahad luua mingisugust alalist organit, kes on väidetavasti valgustatud monarch, kes teab otsustada, kellel ei ole mingit vastutust.
Ja siis me saame seadusse, et selle kandidaadi nimetab seal minister ja selle sinna. Ma ei ole selle kategoorist nõus. Vot see Juhab, vajab küll põhiseaduse muudatust. See on juba ära otsustatud. Need nõukogud on olemas, need juba toimetavad. Juba olemas? Jaa, ma selle otsustavad. See on olemas. Juba otsustavad? Viisas teil nagu Luksemburgis ära käia. Vaadake, mis on õigusriik vahepeal on saabunud. Me peame seda olukorda, Juhan, reguleerima. Aga teine teema, kus ma tõesti haistan nagu advokaadina sissetuleku tõus, on see, mida kliimaminister täna hommikul ütles, et kavatsetakse peatada siis keskkonnaload mingi ajani, millal siis kliimaseadus vastu võetakse. Et päris täpselt on aru saada, mida minister silmas pidas, aga mulle tundub, see on nagu õiguslikus mõttes on see suhteliselt suur nagu enesetap, mis läheb väga palju riigile maksma, sellepärast, et see võis kõne alla tulla siis, kui meil on nagu ütleme, et täiesti uus taotlus, et mina, Allar Jõks, mõtlen, et ma tahaksin nüüd nagu, ka rikaks saada, vaatan VKG majandusaasta aruandeid ja mõtlen, et tahaks ka saada ja lähen kusagil, hakkan esimesi samme tegema, siis öeldakse, Allar, et ei. Aga lähenemine, et kusagil keegi toob mingi taotlus, et see on nüüd esmakordne taotlus ja ta ei ole teinud, ma ei tea, 2 aastat või 3 aastat varem mingit tööd, investeerinud, ostnud, käinud. Kohe, kui juba kellegil on olnud mingisugust sammud on teinud ja tal on õiguskindlus selle loa saamiseks ja ükski seadus ei keela selle loa taotlemist, siis ministri nii-öelda soov mul tundub küll praegu on nagu õiguslikult väga, väga, väga õrnandel jalgadele. Kas see ei ole mitte alles algus, sest kui ma mõtlen sellele, et meil on igasugused vaheesmärgid, jagatud vastutused ja kui ühel hetkel me näeme, et näiteks mingis sektoris me ei suuda täita võetud kohustusi, siis ütleme, et lihtne loogika ütleb seda, et toimub ümberjagamine. Aga kellele sa uue kohustuse paned? Saksamaal toimubki, võt nüüd juhtubki nii. Ei täidetud olema meie eesmärke, nüüd siis see Jõksi poolt viidatud mingi üks nendest podidest, tuleb kokku, teeb pika raporti, 500 lehekülge ja siis pannakse raha juurde. Aga nüüd mõtleme Eesti peale. Oletame, võtame kõige lihtsama näite, näiteks liiga vähem korter maju renoveeritud. Inimesed ei tee, pole raha, mis iganes põhjus. Ja siis me valitsus selle uut raha juurde panema. Liiga vähem elektriautosid ostud, paneme raha juurde. Liiga vähem seda, paneme raha juurde. Nii, kulge. Ja samal ajal on, me teame kõik seda riigi rahanduse seisu, näed, vaatame tööstuse välja, vaated ekspordinumbreid, see on iseenesest, see on selline käsumajanduslik, ütleme, vaat see on see lõks, vaat see ongi lõks, mida meil ehitatakse. Ja sa panid pähkli sellesse lõksu. Võta tagasi see pähkel seal. Mis me siis saab selles mõttes, et see keskne küsimus on... Aga meist ei sõltu midagi, te saate aru. Meil on ju valitsus, seal ütleme, nad ei kuula kedagi. Näete, siin põllumajanduskoja inimene rääkis, kaasamine tehakse 1 päev. Aga muide, arutame seda senaariumit, mida Mirko Ojakivi või peale surub, et võetakse kui vastu seadus. Lõpuks ometi on saabunud see selgus ja kindlus. No seda ei täideta, aga ongi tegelikult vaja siis järelikult totaalselt läbi kukkumist. Siis saame normaalse elu juurde tagasi tulla. Võrtsaga valijad tahtsid seda. Kliimaseadus oli valijad, praktiliselt kõikide erakondade lubadusest. Jaa, võt seda, see on 15 minti on jäänud, ma ei hakka rääkida, mida valijad tahtsid. Aga võib-olla Euroopa Liit ja Eesti ei peagi enam tulevikus tööstusega tegelema, et oleme teenusmajandus. Jumaldel, ei, mitte mingil juhul. See on väga keeruline väljakutse. Arts, mitte miski teile ei sobi. Ei, ma räägin, kuidas peaks olema. No praegu minust oli väga õige jälle Ahti Aspanil see, et kui vastab see nii-öelda teatud globaliseerumise ja kõik tarne ahelat luuakse lähemale, siis siin on Eesti tööstuse suured võimalused. Eesti tööstuse võimaluste vastu räägib totaalne peataolek energeetikas. No ma isegi seda tööjõu suurust ei näe nii suure probleemina. See on praegu suur võimalus. Et tööstus peab tulema tagasi. See on üsna selge, kuna me näeme, et nii on need autoritaarsed, igas hullud diktaatorite trendid, need ju kasvavad. Me ei tea, kaua see kestab. See vaieldamatult juhtub ka Euroopas. Euroopa tööstusega on tõesti olukord kehva. Ja ma arvan, et sealt hakkab see Green Deal ka lagunema. Nüüd on küsimus, kui kiiresti. Jaak pakkus 2024, Euroopa rahvapartei, mille liige mina olen, Isamaa liit, valige teda. See oli nali. Või mitte selles mõttes nali, et ma tegin lihtsalt... Euroopa rahvapartei, mis on kõige suurem erakond. Jah, seal selgelt suurenevad tendentsid,
et kuidagi viisi tuleb sellest hakata välja manööverdama. Keegi veel ei tea, kuidas. Probleem on ju selles, et praegune komissioni president on ju rahvapartei liige, CDU-st. Ja ta on sellesse väga kommitid. Küllab ta ei saanud isegi aru, kui ta sai mandaadi, sest see oli tema ju number üks prioriteet. Et see tuleb ära teha, noh, mingis mõttes oli see vastukaal nii-öelda Trumpi selle Pariisi leppest väljumisele, mingis mõttes oli see noh, kõrge hind, mida ta pidi maksma selle Euroopa parlamentis, selle imelikele fraktsioonidele seal nii edasi. On. Ja noh, need asjad hakkavad minema, ma ütlen, ka Saksamaal. On. Et kui sa ikka vaatad neid hindu ja kõike seda, see on ikka hullu maja. Ja Eestis on samamoodi. No see, mis, see lihtsalt, ma toon reaalse näite. Et me siin räägime, kas ärimehed oskavad. Küll need ettevõtjad ja pankurid oskavad õieti raha panna. Vaatame, mida siis riigid on teinud. 20 aastat on noh, seda statistikat umbes peetud, palju siis nii-öelda kliimale on investeeritud. No, üle maailm. 5 triljonit on praegu selline noh, kontrollnumber. 5 triljonit dollarit. Kui palju on vähenud fossiilkütuste kasutamine energiamiksis? 0,8%. Kogu maailma energia 81% oli aastal 2000, praegu on 80,2. 5 triljonit. Kui kliimaseadus vastu võetakse ja kõike seda neid jõksi poolt ellu kutsutud salajasi, põhiseaduse vastaseid nõukodasid kokku kutsutakse ja me kõik oma riigi eelarve hakkame vähendama pensioneid, õpetajad saadame koju. Meil on vaja osta elektriautosid, kaasikütte asendada seal mingi õhksoojuspumbaga ja nii edasi. Liha ei tohi süüa, kõik need asjad. See on meeletu raiskamine. See on maailma kõige suurem raiskamine, mis praegu toimub. Juhan, klaariks ühe asja ära. Kas te olete taas teel tipppoliitikasse ja te kandideerite Euroopa parlamendi valimistel? Rahvas taab, või kõiki teha. Ma lihtsalt vaatan, mis on täna. Kui ma kandideerin, siis ainult tingimusel. Et, vaadake, ma olen hästi põhjalikult lugenud kliimadest. Ma pidin seda lugema, sest mu töö oli tegelikult teha ühele Euroopa institutsioonile selline tuleviku väljavaade kõikides valdkondades. Kammisin läbi, väga sügaval. Nii. Jah, peab olema see jõud, et hakata seda, nii kui nüüd öeldakse, nügima mõistliku suunda. Ma näen, et Euroopa rahvaparteis võibolla see võiks tekkida, aga võibolla mitte. Läbi kukkuda ei tahaks. Võibolla üks seants kestab seal selline, aga kuidas tuua sinna mõistliku häält? Sest samal ajal, nii nagu ka Eestis on, kui seda juttu räägiks Helme, siis te hakkaksite oksendama. Aga mind te usute. Ja teid inimesed vähe rohkem. See on see probleem. Ja Kaavikso, kuidas see teie kuldne tsitaat oli, et tulevikus, me peaks teadma seda, et kui palju maksab tulevikus jaanuaris keskmine toakütte, kui palju bussipilet maksab Tartusse ja nii edasi. Kas te olete need vastused tänaseks saanud? No ei ole, ega neid vastused ei ole, aga ütleme täna see vihje ju transporti vihje selle kohta, et 3 korda läheb ülesse. Et ega see nüüd tõest väga kaugel ei ole. Ja tõenäoliselt raske veokeides üldse üle viia. Aga inna kasvu, et seda ei ole väga keeruline välja rehkendada. Ma ikkagi indikatiivselt ütlen, et McKinsey on teinud sellega globaalse analüüsi ja ma arvan, et see on üks niisuguseid usaldusväärsemaid allikaid. Et mille ma ka ütlesin ära. 8% täiendavalt tuleb meil prügi, selle CO2 koristamisse panna. 8%. Ja võtke nüüd see 8%, eks ole, ja vaadake, selle valdavalt läheb energeetikas ühel või teisel moel, ja vaadake, kui te energiasisendi panete sinna 8% otsa, eks ole, siis enam vähem tähendab see seda, et inflatsiooni või täiendavad niisugust hindade kasvu mingisugusele 10-aastasele perioodile tuleb enam vähem 20-30% otsa. Aga... Et see on see perspektiiv. Ja siis, mis on muuses, kui see nüüd, kui nagu majanduslikult mõelda, et meil tuleb turule täiendav nõudlus mille keerele. 8%, esimese hooga me peame muude asjade arvelt hakkama kokku hoidma, aga kui tuleb täiendav nõudlus, siis toimub majanduse restruktureerimine. Ja tegelikult ütleme, SKP selle tulemusena kõige tõenäolisemalt kasvab. Aga lähemaks 10-15 aastaks võtame me endale elatustaseme languse 4-5%. Aga kui inimesed seda näevad, kui nad saavad need bussipileti hinnad ja toasooja hinnad teada, siis tõenäoliselt nad ju ei hääleta selle ja poolt. Ma arvan, et see juhtub juba ennem, eks ole. Et me ju teame tegelikult palju meil see...
palju meil see poliitiline niisugune elastsus või see resilience, palju see tegelikult on, et ütleme, kui Saksamaal, eks ole, ikkagi majanduslangus on või ütleme, elatustaseme langus on 3-4-5%, siis see toob kaasa endaga poliitilised nihked. Nii et tegelikult see muutus on päris kindlasti mõjutab poliitilisi valikuid, mida tehakse. Ja tõenäoliselt valitakse rahakott, mitte nii-öelda abstraktne rohepööre. Aga ma saan aru, ma vaatan kellale, meil on 8,5 minutit ainult aega, et need minutid me peaksime siis, ütleme siis ikkagi kulutama sellele visioonile, et kui rahvas pöördub sellest ära, ehk siis kuidas tagada see, et need looduseesmärgid, ehk siis keskkonnahoid saaks täidetud. Et Juhan Parts, kas teil on need vastused on olemas, et on. Mida teha, kui ühel hetkel rahvas enam ei taha? Tähendab, vaadake, me peame ikkagi siin, võt see minu esimene, see sõnavõtt, jah. Et me peame ka ikkagi selle kliimateadusse sisse minema ja ka rahvale selgeks tegema, mis on see looduse eesmärgid ja mil määral on see kliima, sest vaat, meil tihti peale pannakse kõik nagu ühte patta. Muidugi on kõik maailmas seotud. Ja vaat selles mõttes see nii-öelda rahvale, selles mõttes on, toimub selline ikkagi ajupesu. Ja me tuleme tagasi, me peame tulema ka selle tagasi, sest me ei saa nagu ühiskonnas aru, ma võin soovita paari väga head raamatut, kus on uuritud seda kliimakatastrofismi, kui nagu nii-öelda religioosset, kultuurilist, sügav fenomeni on. Kui te selle raamatu läbi loete, siis on teil pilt selge. Te tunnete kohe ära, kas see inimene on usku, langenud sinna usku või ei ole. Ja kui ta on langenud sinna usku, ta ei ole enam võimeline ratsionaalseks argumentiks. Blokeeritakse isegi kahtlased küsimused. See, mida sa pidasid silmas, et mind tühistatakse. Tühistakse. Et see on see, et me oleme sellise keerulise fenomeniga, mitte ainult Eestis, vaid kogu selles lääne ühiskonnas nagu koos. Aga ma tahan ühte teemat, mida pole veel käsitlenud, on ikkagi see globaalne perspektiiv. Kui me kõik see kliima on globaalne ja nii edasi, me peame ikka aru saama ka sellest ülesande nagu realistlikusest. Oletame, et see ongi nii, et kui me seda CO2 ei vähendavad, siis kõik juhtub see ja see ja see, mida siis esitatakse. Siis me peame vaatama globaalset pilti. See ei õnnestu, sellepärast, et see muu maailm on. Kõik tema need arengu hetke seisud on. Kõik see, mis toimub Hiinas, Indias, Afrikas, kõik see rahvastiku perspektiiv. See ei ole reaalne ilma nende fossiilkütusteta. Üks kõik, kui me ei taha. Isegi rahvusvaheline energiaagentuur ütleb, fossiilsed kütused kuni 2050 ei vähene karva võrdki, kuigi kõik need energiaagentuurid on ideoloogiliselt laetud. Me peame kõigisse suhtuma skeptiliselt. Kõik teevad ideoloogilisi tellimasi selles küsimus. Nii et, mis see küsimus oli? Vastuseid teame. Loodus. Ja täpselt. Me peame vahet tegema. Sellepärast, et ega siis, kui te mõtlete näiteks tuule, Eestis on tuulikud ja päiksepargid. Me energiaefektiivsus rääkisime ära. Majanduslikult on nad, ütleme, teel vana Rooma poole, nad on väga, väga, väga tarbetud, eriti kui me siis räägime 100%. Siis ka keskkonnaliselt ainukene, mis ju päikese ja tuule, päikespaneelide tuulikutel on kasulikum, et nad õhku ei reosta. Kui me vaatame muud keskkonnaparameetrid, taimestik, loomastik, maakasutus, mingis mõttes, nagu ma seadsin kahtlus alla, kui võtta kogu tootmisahel nendel tuulikutel ja päikeseparkidel, kogu see metalli kamma, mida nad vajavad, siis nende keskkonna mõju võib olla halvem kui isegi gaasi või kivise baseeriv elektri. Siin on väga palju elemente. Nii et looduse seisukohast, neid lahendusi, elektriautodest me rääkisime. Ma lugesin Heidelbergi ülikooli, väga respekteeritud ülikooli uuringut elektriautode keskkonna jäljest. Loed läbi ja nothing, mitte midagi. Ehk siis meile ka tegelikult ju keskkonna seisukohast surutakse peale meetmeid, mis tegelikult seda eesmärki ei saa tohutu rahaga. Selline olukord. Kadri, mida siis teha, et me ühel hetkel ei avastaks, et me oleme selles olukorras, kus tõesti me saavutame hoopis tagasilanguse, et me ei saavuta neid eesmärke selles mõttes, mida me oleme võtnud ja ma pean silmas just seda puhtamat elukeskkonda, sest tõenäoliselt ütleme nii vana viisi, nagu tehti 20-30 aastat tagasi, me ei saa enam teha. Aga ma ei näe, et neid lihtsaid sisulisi eesmärki ei ole võimalik saavutada. Täna võib-olla kõige praktilisemalt näitada energiatõhususe parendamise investeeringud. Mis siin halvasti saab minna? See, et sa kaasajastad oma tootmisprotsessi samamoodi, see, kui sa kasutad taaskasutatavad materjali,
et neid võimalusi tekib järjest nagu uusi juurde, et rumal oleks nagu mitte sinna sisse vaadata ja võib-olla sealt midagi proovida ja katsetada. Ja no, mis on täna võib-olla eriti veel sükka arvestas keerulist majanduskeskkonda ka, et kus rahal ja kapitali on hind päriselt, et kõik, ma arvan, ettevõtjad teavad väga hästi, kui palju nad intressi peavad maksma. Aga et praegu on ka, et ega see kapital otsib neid rohelisi projekte, midagi pole teha, et kui pangad ise peavad kaasama finanseerimisallikaid, siis tegelikult on see natuke nagu Euroopa poolt tulev surve, aga teistpidi ka soodustamine, et kui te teete sellised projekte, et siis seal on võib-olla see hind natukene väiksem. Et tasub pigem tänasel päeval just neid energiatõhususe projekte teha. Et see kindlasti on asi, mis ära tasub, et siin ei, minu hinnangul siin ei ole isegi mingit võimalust eksida. Jaak Aaviksoo. Tulles tagasi selle kliimaseaduse juurde, et tõenäoliselt see kliimaseadus, ta liigub ja vasta seaduseks jõuab jõustumisega 1. jaanuar 25, et selle üle võib vaielda. Aga me oleme juba, ma arvan, ütleme poole aasta pärast me oleme selles osas palju targemad. Et me näeme, kõigepealt kui tuleb see VTK, siis on juba näha, missugustele kolmest nii-öelda põhiootuste grupist vastab. Kas on siis keskkonnaorientatsioon, ettevõtlusorientatsioon, keskkonnaorientatsioon tahab eesmärki selgelt. Ettevõtlus tahab riski garantiisid, ehk siis, et nii-öelda riskid makstakse kinni, maksumakse maksaks riskid kinni. Ja tarbija tahab saada, et täiendavad kulud kompenseeritakse. Ja seadus näitab väga selgelt ära, kuhu suunas me liikuma hakkame. Ja kui siis siia peale tuleb mütsine see põhiõiguste piiramine, siis me näeme, kuhu me selle debatiga jõuame. Aga suures plaanis on siiski seis selline, et meil on täna sellest, ütleme, Pariisi kokkuleppes 2015 on 8 aastat. Nüüd selle 8 aastat täna on juba retoorika, me näeme tegelikult, et kogu aeg on CO2 heitmed või kasvuhoonegaaside heitmed on tõusnud. Kukkus 2% umbes korona ajal, aga kaugeltki mitte meie meetmete tulemusena, vaid tänu iinlastele. Ja tuli auk, korjas ülesse, kui midagi katastrofaalset ei juhtu, kui me võtame ainult neid meetmed, siis see kasvab edasi veidi aeglustuvas tempos enam vähem kooskõlas sellega, kuidas kasvab rahvastiku arv. Ja kui see nüüd 5 aasta pärast on jätkuvalt selles kasvutrendis, siis me oleme sunnitud poliitilistel ja sisulistel põhjustel põhimõtteliselt ümber vaatama, kas püstitud eesmärgid ja alused on õiged. Aga 50 aastaks kinni keevitada ja lootus, et ütleme, me saame Eestis 50 aastaks kaevandusinvesteeringute kindluse, see on vee peale kirjutatud. Sellist perspektiivi ei tule. Allar Jüks. Mul läks vahepeal mõte ekslema ja jäin mõtlema, et kuidas Johanil aidata leida slõugan Euroopa parlamendi valimisteks, sellepärast, et saal toetas teda. Ja võib-olla võiks olla siis midagi sellist, et murrame läbi kliimaseadusest näiteks. Aga lõpetuseks kliimaseaduse vajalikkuse kohta lihtne näide, et ma arvan, meie siin saalis ei ole need, kes otsustavad, kuhu auto sõitma hakkab. Ja me oleme seal autos sees. Meil on võimalus, et kas me tahame, et pidurid on korras ja turvavööd on peal ja kui me tahame, siis meil kliimaseadust on vaja. Juhan, teie lepite selle olukorraga? Ma jõksin sest viimasest. Ma ei ole sellise olukorraga Eestis ka nõus, et meie ei ole siin, kes otsustavad. Kes need on siis? Kes need on? Ma küsiks seda niimoodi. Sellepärast ma rääkisin algus. Ma tahan veenduda, et need inimesed, kes selle sinna koalitsiooni lepingusse panid ja kes seda räägivad, et nad saavad sellest ainest aru. Ma ei ole sellest veendunud. Ma ütlen ausalt, ei peaministri puhul, ei kliimaministri puhul. Minu võrst nad ajavad mingisugust tükkest väga lihtsustatud juttu. Ja sellepärast te oletegi nii nõutud. Kõik need ettekanded on ju nõutust kantud. Tehke oma tööd edasi. Ajage äri, teenige kasumeid. Sellepärast, et Tocqueville ütles, et valitsusel on 2 võimalust. Kas kogu elu nii-öelda keerata või ergutada kodanike tegutsema. Ja me oleme jõudnud Eesti Vabariigis olukorras, kus me kuuleme mingit kliimaseadust nagu mingit apostlit. Kuulge,
siin on vaja põhimõttelist mõttelaadi muutust. Ei ole vaja seda kliimaseadust. Tehku endale kõigepealt. Käigu jala, käigu obusega, jalgrattaga hakkaku tööl käima. Kuni järgmiste parlamendi valimisteni. Ja siis, kui nad uuesti mandaadi saavad, siis hakkaku paperit raiskama. Tuleb vähendada kliimaministeeriumi koosseise. See on esimene nõudmine. Nii. Ma ei tea. Mulle tundub, mis te ei tea? Kuulge, mis te ei tea? Lõpetame selle mõtte laiskuse. Kuulge, saame haritud rahvaks. Viime ennast asjadega kurssi. Me ei saa leppida selle olukorra. Kui lihtsalt ütleme, meist ei sõltu midagi valitsuse. Come on. Härra Mart, ma lõpetuseks küsin. Ei ole, ma ei kandideeri kuhugi. Käin, ma hakkan VKG konverentsidel käima. Mart, ma küsin täiesti lõpetuseks. See on jah ja ei küsimus, sest see on kas küsimus. Kas kõik võib minna veel hästi ka? Tähendab, inimkonna ajalus on hetki, kus minnakse kollegiaalselt segi. Ja on. Suur tänu, aitäh!